Цунна цхьанан пхьарсахь гира ларвеш ду аьлла тай тесина. Иза цуьнан хада дина, цо хӀара аят дийшира. Цара ийман ма ца дуьллу Аллахах, Аллахе ширк деш бен аьлла. Маккахь болу мушрик нах а бара, стигал, латта кхоьллинарг мила ву аьлча, цара Аллах ву олар. Ризкъ луш верг мила ву аьлча, цара Аллах ву олар. Цу тӀехь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь болу мушрик нахаца, керста нахаца хилпало, къовсам хилла бац. Маккахь болу мушрик наха аьлла дац, стигал, латта кхоьллинарг Аллах вац, я кхиниг ву, я шайн цӀуй барий, шаьш доьхуш болу тӀулгий, дечкий. Цара кхулла ца алара цара. Аллах Дала кхулла алара. Цундела дуй баара цара, валлахи, биллахи, таллахи, олий. Аьлчи Аллахца дуй бууш бара уьш. Амма хӀетте а уьш жоьжахатан охӀла хӀунда бу, цкъа а ялсамане гӀур хӀунда бац? Цара Аллах латта кхуллуш верг ву, стигал кхоьллинарг ву, ризкъ луш верг ву аьлча, тӀаккха уьш хӀунда ца боьлху ялсамане? И кхачаме доцун дела. И хила Ӏаш хила дезаш дац ялсамане воьдуш волчуьнгахь. Ялсамане воьдуш волчуьнгахь хила дезаш ду иштта дехар, кхайкхар, тӀетовжар Аллахе. ХӀума хьанал дар, хьарам дар иза Аллахьан хьакъ ду, иза цуьнга дӀадала дезаш ду. Амма Маккахь болчара хӀун дора? Аллах воцчунна кхечуьнга дехар, Аллах воцчунна кхечуьнга кхайкхар, Аллах воцчунна кхечуьнга тӀетовжара, иштта Аллах воцчунна кхечуьнна хьукум леладора цара. ХӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду, хӀара иштта хила деза, хӀара вуьшта хила деза бохуш, шайгара хьукмаш дахара цара. Цу кепара Аллахах теша а тешаш, цуьнца накъост вора цара. Аллахах теша уьш, цуьнца накъост во. Аллах вац ца боху цара, амма цуьнца накъост во. Цундела уьш жоьжахати чу гӀур болуш, масала, Абу ЖахӀал. Абу ЖахӀалс Аллах вац ма ца бахара. Абу ЖахӀалс Аллахца накъост вора. Ахь цуьнга хаьттича, стигал кхоьллинарг мила ву, цо Аллах ву олу. Латта кхоьллинарг мила ву, цо Аллах ву олу. Ризкъ луш верг мила ву, цо Аллах ву олу. Иштта дуй, ду дера иштта. Амма и кхачаме дац. ТӀаккха и ризкъ луш верг, стигал, латта кхоьллинарг Аллах Дела хилча, цуьнга хӀунда ца кхойкху ахь? И цуьнга ца кхайкхаро цуьнан шадерриге а дохадора. Цу тӀехь кхин нис ца луш, жоьжахате вахана а ву иза. Цундела дукхахболу нах муха хуьлу аьлча, иза кепара иштта, цо шахӀадат даладо, цо ламаз до, цо марха кхобу, цо шена бусалба дин деза боху, иштта шарӀ деза боху, амма кхин кхел лелайо цо. Кхечу кхеле воьду иза. Кхин хьукум дӀахӀоттош гӀо до цо. Цундела дин чуьра ара волу иза. Аьлча хьуна шарӀ дезарх пайда бац хьо кхин хьукум лелош хилча. Хьуна шарӀ дезарх пайда бац хьо кхин хьукум дӀахӀоттош хилча. Хьуна шарӀ дезарх пайда бац хьо кхин хьукум лардеш хилча. Цундела и шарӀ дезаро бусалба ца во хьо. И шарӀе бен лелош хила йиш йолуш вац со. ДӀахӀоттош дерг, лелош верг, шена тӀе вогӀуш дерг, и Аллахьан шарӀ хила дезаш ду. Цу кепара хӀокху аятана тӀе воьду. Аллахах теша вуьйш, амма накъост лоцуш цуьнах.